yarına umut taşıyacak Trabzon kentinin güzel bir beldesindeyiz, Kireçhane'deyiz. Hakikaten biz insanımızla gurur duyuyoruz. Bu çarşının doğal ürün pazarlarının muhakkak artırılması noktasında kararlılığımızı ifade etmek istiyorum. Kırsal kalkınmanın bir hamlesi olarak biz bunu görüyoruz. Küçük de olsa kısa vadede muhakkak bu tarz doğal ürün pazarlarının Beşikdüzü'nden Of'a kadar belirlediğimiz tüm köy meydanlarında, merkezi meydanlarda muhakkak oluşturacağız. Çünkü kadınıyla, kızıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla herkes bir üretmenin peşinde. Burada bizim en çok da takdir ettiğimiz konu şu: üretim şuuru, üretme şuuru insanımızda yeniden canlanıyor. Biz bunu çok önemli buluyoruz, doğru buluyoruz. Allah razı olsun valla Teoman abi böyle bir kıvılcım başlattı. Biz belediye, büyükşehir belediyesi olarak da bize düşen muhakkak bunu büyüterek bütün Trabzon satına yaymak olacaktır. Kırsal kalkınmanın bence bir küçük de olsa bir hamlesi olarak biz bunu görüyoruz, değerlendiriyoruz ve sonuna kadar bu tarz pazarlara sahip çıkacağız. Vallahi buraya günde 3000-4000 insan geliyor. Bu şuuru oluşturmak lazım. Bununla beraber muhakkak insanımızın yeniden üretimi önceleyen bir düşünceye sahip olması noktasında biz bunun güzel bir örnek olduğunu düşünüyoruz. Allah herkesten razı olsun ve herkesi de buraya bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz.